Ach, jakże ładna, kiedy się rozgniewa. Jeszcze tak ładną nigdy nie widziałem. Ona honor. Przeproszę. Niech się nie spodziewa. Ale stój, hola! Wszak się rozstać chciałem. Dobra sposobność, lecz tak wypędzony, złajany, zgardzony? Nie, nie. Pójdę. Przeproszę. A potem? Cóż potem? Porzucę. Fe! I cóż bym zyskał takim zwrotem? Zostawmy im tę chlubę, której każda chciwa, że to one rwą zawsze miłośne ogniwa. Podarłem bilet, kaci wiedzą na co. Niech bardzo gładko postąpił w tej mierze. Lecz te kawałki waloru nie tracą. Owszem, z nich każdy dwakroć większy bierze. Powiem, żem uratował od zazdrośnej ręki. A za to Aliny wdzięki, ach, wdzięki niezbyt wdzięczne, to przyznać wypada. Ale mąż, mąż zazdrośny, uciecha jedyna. Niechaj tylko ten utraci. A co mi ujmie z rozkoszy Alina? Mąż zazdrością dwakroć spłaci. Ale biedna Justysia, któż to nas mógł zdradzić? Mniejsza z tym, miejsce straci, potrzeba zaradzić. U Aliny ją umieszczę. Brawo, brawo, wyśmienicie. Żyj, Alfredzie, krótkie życie. Lecz z Elwirą chciałbym jeszcze choć na pozór się pogodzić. Ale jak ją łagodzić?